amiguitos, ¿qué tal estáis? Hoy estoy aquí con mi prima, Daniela. Hola. Bueno, hoy lo que vamos a aprender es hacer pompas con slime. Sí, pompas con slime. Bueno, primero vamos a intentar con una pajita, que es lo más sencillo. Con una pajita que es, vamos a ir de sencillo a difícil, ¿vale? Sí. Bueno, pues primero mi prima os va a decir una cosa con la pajita, ¿vale? Vale, primero tenemos que estirarlo muy bien. ¿Qué haces? ¡No! No sale. Venga, chicos. Bueno, venga. Dame la No pajita, vamos a anda. hacer el bobo. No vamos a hacer el bobo. Estamos serios, como siempre. Vale. Tenemos A ver. así. Hay que estirar. Tiene que estar así estirado. Y tenemos Estirado. que ponerlo... No estirado que esté por todas las paredes. Ya. No, chicos. Un poquito estirado. Así. Basta. Que no esté transparente. Cuando Que no esté veáis transparente. un cachito transparente, ya. Pues hasta ahí, ¿vale? Bueno, pues Lo ponéis en ponemos cualquier sitio. La mesa, la cualquier pajita. cosa. Ponemos la pajita. La ponemos así. Así, ¿vale? Pero yo lo voy a hacer de este lado. Y ahora agarramos así. Me ha salido una pequeñita. No la han visto Haciendo los un amiguetes. triángulo, ¿vale? Así. Y soplamos. Mira la... ¡Oh! Le ha salido, pero chicos, ¿veis? ¿Lo veis, chicos? Le ha salido a mi prima, chicos. Pero va. Cuesta lo suyo. Cuesta mucho aprender. Esto, bueno, a ver, es sencillo, chicos. Sí, es sencillo. Pero cuesta soplar. Sí. Entonces, pues, cuesta soplar. Mira, voy a intentarlo yo. Inténtalo. Esto no va a costar aquí tiempo, Pero tiempo. Demasiado tiempo, te lo juro, demasiado tiempo. Oh, me duele ya la cabeza de tanto. Esto no funciona y en su casa no saben. No, que esto no funciona. Claudia. ¡Ah! ¡Chicos! ¡Le salió! ¡Vámonos! ¡Por fin! Dios, ha salido ya por fin. A Joder. ver, es que ahora me toca a mí, o sea, Te toca a chicos. ti, Venga, por favor. Pero tapa esto. A ver. ¡Salió por fin, chicos! Bueno, ahora vamos a hacer... Ahora vamos tipo a de hacer- bomba. Ahora hay que coger los slimes. Sí. Hay que juntarlos porque hemos cogido del mismo y lo hemos partido Sí. a la mitad. Y ahora Vamos a hacer el grande cacho. vamos a hacer, o sea, Grande. una cosa que os va a sorprender. El grande cacho. Venga, vamos. El grande. ¡Oh, Claudia! ¡Que te matas! Bueno, pues ahora vamos a hacer el reto normal y corriente que se suele hacer para hacer una pompa que se necesita más de una típico persona. reto, vamos, el típico. El de agarrar aquí O sea, y ala. esto se agarra así y luego, bueno, ya lo veréis, venga. Sí, ya lo veréis. Vale, venga. Primer intento. Primer intento, como no nos salga hasta que nos salga. Venga, para arriba, 3, 2, 1. ¡Guau! ¡Se rompió! Chicos, Hay que hacerlo como más. aplastarlo suena súper satisfactorio. Venga, vamos a hacerlo más. Venga, segundo. Se ha hecho un pedillo, ¿eh? A ver, primero hay que estirarlo para ancho. Luego ya A la al segunda lado. va bien, ¿eh? Venga, 3, 2, 1, arriba. Despacio. A la tercera va la A vencida, la tercera, venga. Dios, es que me encanta. Luego me toca a mí. A la tercera va la vencida, chicos. Como no nos salga, eso de está coreografado, que eso de a la tercera vencida es mentira. Sí. A mí siempre me sale la segunda, ¿no ves? La tercera siempre va a la vencida. Espera, chicos, es que Se se nos nos ha ha roto. roto de repente. No sé por Así qué, como pero así. bueno. A ver, Vale, despacito, venga. despacito. Está bien. Pasito a Arriba. pasito, despacito. Venga, 1, 2 y 3, para arriba, para abajo. ¡Bueno, ha salido, Más o menos salió. Más o Venga, menos ha salido. aplástalo.
Dios, qué bien queda. Bueno, pues de aquí nos despedimos. Si ¿os ha gustado? os ha gustado el vídeo, dadle a like, suscribiros y activad la campanita para que os lleguen las notificaciones de los vídeos que sube mi prima